retour de chasse. Les tueurs de bisons ont terminé leur chasse, après avoir posté, de peur du loup vorace, des gardiens qui devront protéger les blessés et veiller sur les grands animaux terrassés. Les métis ont repris le chemin de la tente, où les femmes, tremblant des émois de l'attente, ont préparé pour eux un copieux repas. Bien qu'ils soient harassés et leurs chevaux soient las, ils vont à toute bride et dévorent la plaine. Déjà les feux du camp, avivés par la laine, de la brise du soir qui commence à souffler, leurs regards chercheurs viennent d'étinceler à travers de grands foins ondoyants qui bruissent. Déjà des garçonnets au-devant d'eux bondissent, légers comme des fans qui prennent leurs ébats, agitant leurs bonnets, poussant de longs hurrahs, auxquels, comme un écho, répond, de proche en des cris délirants, la bande qui s'approche. Et bientôt, débouchant du noir fourré d'un val, les habiles tireurs descendent de cheval, longuement salués de clameurs éclatantes. Par les femmes servies à la porte des tentes, les hommes, affamés, mangent à belles dents, sous l'aveuglant éclat de grands brasiers ardents. Tout à l'heure allumés pour chasser les moustiques, ils sont joyeux, ils sont verbeux, taquins, caustiques, à tout instant changeant de pose et de propos, et supputant déjà la somme que les pots leur devront rapporter au comptoir de la traite. Le repas terminé, les fiers chasseurs, en fête, auprès d'un feu nouveau cuisant de nouveaux mets, à la mode des cris, fument leurs calumets et ne tarissent pas sur la course acharnée, dont le succès marqua la fin de la journée. Et de hardis marksmen exaltent leurs exploits. Par moments, les métis se parlent tous à la fois. Chaque enfant les écoute et les fixe en extase. Chaque femme réjouie, en verve, jase, brûlante du désir de voir lever le camp, pour aller parer, faire le pémican, soigner ceux qu'a cloué au sol quelques blessures. Le temps passe, minuit approche en l'ombre obscure, et les vaillants chasseurs, restés toujours français, ne cessent de vanter l'éclat de leur succès, et de robustes mains à tout moment s'étreignent. Cependant, par degrés, les longs propos s'éteignent, avec les feux dont l'âme ardente, en cet instant, ne jette dans la nuit qu'un reflet tremblotant. Dans le désert tout dort, le vent, la feuille, l'aile, et, comme va mourir la dernière étincelle, du dernier grand bûcher s'embrase et tout noirci. Plus d'un songe au sommeil, mais plus d'un songe aussi. À remercier Dieu de l'abondante chasse, dont la plaine longtemps conservera la trace. Et bientôt, au milieu du calme solennel, qui tombe de l'azur immaculé du ciel, où les étoiles d'or épanchent leur lumière, réciter en commun la dolente prière de ces naïfs enfants des déserts canadiens, chez qui toujours survit la foi des jours anciens, et qu'on voit prosternés sous leur abri de toile, s'exhale vers le temple infini des étoiles.